Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara semua, kali ini ujug-ujug mau langak-longok nih, eksplor lingkungan sekitar. Masih di kampung dewek sih, orang jauh-jauh dari rumah, yaitu Rumah Betawi, Jalan Lebak, Ciketing, Mustika Jaya. Rumahnya enak banget, bakal ngadem siang-siang. Ada balainya ongkoh, enak banget dah, bakal nyerande. Jadi ngantuk kita asal udah senderan kayak rasanya ini. Ngunyap dulu ah, bentaran mah. Sebenarnya kita ora perlu jauh-jauh kemana-mana. Lingkungan sendiri ge banyak objek fotografi yang bagus. Kayak di sini nih contohnya, di samping rumah Betawi ada pendoponya. Gak kalah menarik juga buat spot ngadem, bukan spot mancing ya. Siapa tuh yang doyan buat mancing? Udah jarang banget kita nemuin rumah yang kayak gini, apalagi zaman sekarang langka dah. Bangunannya masih bagus, ciri khas rumah zaman dulu. Dindingnya juga terbuat dari kayu, masih kokoh bener. Lantainya juga masih pakai bata merah nih. Berasa banget nostalgia kembali ke zaman dulu. Cuman sengaja ini nggak kita ekspos semua-muanya, biar pada kepo. Makanya langak-longok dah di Jalan Lebak, Kampung Ciketing, RT 01 RW 20, Mustika Jaya, Kota Bekasi. Ini nuansanya masih alami banget, banyak oksigennya, seger siang-siang ge. Kagak kayak di kota, udah sumpek bener rasanya. Ngomong-ngomong, kita lagi belajar sinematografi, apa namanya ya? Iya itu. Kali ge ada yang lirik. Tuh contohnya, dikit aja ya, jangan banyak-banyak, nanti nagih. Ada lagi nih, belah loran dikit. Dulunya dipakai buat kandang kuda, kandang sampi. Pokoknya masih banyak lagi dah, asal mau aja kita eksplorasinya. Sampai orang kerasa udah ngaprak-ngaprak kita kemana baik. Tapi rasanya nih pundak udah ada dingin. Apaan ya? Ulah gini kan? Run. Astagfirullahaladzim, ngimpi gini kan gua. Enakan buat pulesan gua ini. Aduh, sampai udah sore begini gini kan. Balik ah. Udah dulu ya, segitu aja dulu. Nanti kita lanjut lagi. Oke. Didialogin. Bah, yuk. Jalan. Hop. Sip. Ayo, Pak. Hop. Hidup pisan.